Meron naman ta makabanlog mi nga mapanjira mo, di planas. Makapabisay. At soft drinks naman bilang. Merenda. Nagtindas di planas di Ramon. Napaw, basta unay te ko. Banlog mi nga magmag na nagnangataw. Kag merenda ang bilang ta mano na. Oh. Pare! Huh? Pare! Tatay ka ba ito, pare? Ha? Tatay ka ba ito? Uy, private type kay. Banlog nga order. Ano yung nagkabuhan? Kuha nagpa-share di Ramon. Ay, Ramon. Pa, planas. Lanas? Uy, mere. Maganda to ah. Ha? Uy, sige lang, pre. Gulbet. Ha? Gulbet. Sige lang, pre. Merenda ka lang. Noros ka naman. Tayo, nagkumpat kami JT ko. Alas 8. Tadamon kami JT alas 10. Apo, sige lang. Sige lang. Gulbet. Naggapo kami jay po. Nagtindas jay. Nagmikis ang adam na. Ako, makabanlaw, pre. Makabanlaw. Sige lang. Mayroon. Uy, sige lang, pre. Mali. Mali. Sige lang, pre. Merenda ka lang. Uy, sige lang. Nagsugak pa eh. Nagsugak pa eh. Ano naman nabanod ka? Uy, sige lang. Merenda ka lang, pre. Sige lang. Inyaki din, pare. Sige lang, merenda ka lang. Sige lang, pare. Dimas. Uy, Dimas. merenda ka lang ka di, pare. Ang damag merenda. Sip na sip di merenda, pare. Gusto pa na. Uy, ganyan lang ito, pare. Sige lang, merenda ka lang, pare. Piti ko lang mo, may saan. May busen. Nakonbit ka no, di merenda na. Uy, pare, siya baka mo ito, pare. May makang manukatay. Uy, pare, alam na tanong ka, pare. May iba ko. Ay, pare. Gulbet man dyan ah. Ha? Ay, sa atin na ako. Nasa kanya, pare. Ano pero, parang may pare. Nakon. Madalit na na. Sige, pare, sige. Uy, Hindi pare, ginana ka pa lang. uy, pare, sige. Okay, tignan na siguro, mamaysaan na ka dyan. Naggulbit ka na natin, merinda. Pag anok na yung dati nga eh. Tamon. Marisay. Ayaw, di ma. Pangit time. Luko aja eh. Susap natin na eh. Awa na eh. Mamaysaan naman din ni Alex eh.